Don't let me go to waste. I need my memories erased, 'cause I'm running out of space and the mirror shows no face. Vorsicht, das könnte sehr schnell außer Kontrolle geraten. Grüß di zurück bei Durchfall 4. Wir machen heute weiter in Far Harbor. Wir werden zuerst die Insel fertig machen, sämtliche Quests auf ihr fertig machen und danach Wieso is Cayheddock Cove noch net abgeschlossen? Das verstehe ich jetzt nicht. Wurscht. Wir werden zuerst die Insel fertig erkunden. Wir werden da soweit alles fertig machen. Das müssen wir auch noch machen. Haydock Cove is eine Station, die mer jetzt dann angängen. Ich hätt mer jetzt gedacht, schau her, da is der Nukleus. Wir haben eine Mission für die kleine Bertha. Ich glaub, für die kleine Bertel. Wo war diese Sägemühle? Ozeanium. Da. Wir reisen daher. Und wenn wir dann in Far Harbor alles soweit haben, ab zurück zur Hauptgeschichte. Denn wir haben viel zu tun. Zuerst noch die Fraktionen alles soweit fertig machen und dann wirklich ab zurück zur Hauptgeschichte. Begrüße Nikki. Mit der Jagd nach Gusch, die hab ich noch net. Die Bänder machen wir dann, wenn wir soweit sind, dass wir sind soweit. Und den Rest sehen wir dann, wenn's soweit is. Aus performancetechnischen Gründen musste ich ein paar Mods entfernen. Ich habe jetzt die letzten Tage versucht, den PC in Ordnung zu bringen. Ich habe jetzt da beim Aufnahmeprogramm ein paar Einstellungen verändert. Ich hoffe, dass ich die Performance besser hinkrieg. Ansonsten weiß ich nicht mehr, an was es liegt. Ansonsten werde ich zukünftig eins machen: Manche Items auch von legendären Gegnern liegen lassen. Was is denn da? Ich mein, atmosphärisch gelungen, das Spiel, also wirklich Wahnsinn. Cool. Ein Haus, aber da kannst nichts machen. Lobster Roll. Lobster zu verkaufen, Lobster zu verkaufen. 6 Euro das Kilo. Dann machen wir 12 Euro, weil's net so saat, weil ich net so bin. Is halt Sonderangebot. In der Sonderangebotsklasse. Nehmen wir das mit. Solange du das Zeug trägst. Natürlich, Nick. Ich bin ja der Quastenhansch da herin. Oh. Schnelle Wett, nur Blödsinn drinnen. Geschafft. Ja. Neun Fusionszellen zahlen sich ja glatt aus. Mei. Und ja, auch hier werden wir bauen. Aber ich muss dann ein bissel aufpassen. Zukünftig Das wär's. werden wir ein bissel weniger bauen. Mal schauen, wie ich das mach. Ich muss ein bissel auf die Performance achten. Weil das Finale, was ich vorhab, zumindest der erste Teil draus, is relativ, oder der zweite Teil des Hauptgeschichtsende is ein bissel, ja. Da wird die Performance des Spiels, was ich da jetzt schon versprechen kann, gewaltig in die Knie gehen. Das auf der PS4 schon gehabt, das auf der Xbox das gleiche Theater gehabt. Sägemühle am Echo Lake. Da is nix. Okay. Auch gut. Oh! Au! Verdammt! Meinst du, die sind jetzt endgültig weg? Nö. Scheiße. Das war wohl der letzte. Das nehmen wir mit. Ganz hoch und heilig versprochen. Wir werden's. Was war das jetzt? Nick. Fällst du auseinander? Da hat jetzt die Maus ja auch nicht gewusst, was tun soll, ja? Warte mal. Aber wir brauchen's da nicht so übertreiben. Ich glaub, da tut's der auch. Weil da haben wir genug Schuss dafür. Heutzutage verlassen sich zu viele Leute auf Gewalt als Problemlösung. Schau dich um, dann siehst du, wozu das führt. Ja, ja, wissen wir schon, Nick. Wir wissen's, Nick. Ich weiß es, du weißt es, wir wissen es, aber keiner tut's. Niemand tut etwas dafür, dass es besser wird. Was hab ich da jetzt eingesteckt? Ah, da liegt er schon. Er glaubt, wir sind nicht allein. Au! Nick. Oh, der hat einen legendären vor sich. Der schafft den ja nie allein. Kenn ich die Begleiter schon in dem Spiel. Ba, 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 bam. Wirklich die letzte sein, die du siehst? Nimm das! Travnik. Wo war jetzt der Legendäre? Dicker, wo bist denn? So viel Zeit muss sein. Die Säge bleibt einerlei. Ah, da. Naja, plus 2 Glück. Hoppala. Plus 2 Glück. Hammer schon. Wart einmal. Daten. Irgendwas passt ja da noch net. Das war sicher noch net alles. Boah, der schreckt mich. Du Pfeifen. Okay. Ja. Haben wir dort jetzt schon alles? Sichere die Sägemühle am Echo Lake. Ah ja, wir haben ja noch ein Stockwerk. Scheiße. Man will ja nichts vergeuden, nicht wahr? Richtig, Nick. Bis dann, Kumpel. Au! Dicki. Was? Ich hab net gespeichert. Toll, Kenny. Das hast du wieder gut gemacht, du Depp, du. So. Jetzt fahren wir. Jetzt ist vorbei mit der Gaudi. Dir sag ich's. Ich will das. Geht net. Ja, wir werden müssen viel glatt, viel von die Rüstungsteile zerstören müssen, weil nämlich die Performance mittlerweile schon relativ madig is. Man will ja nichts vergeuden, nicht wahr? Jetzt hast du ein Problem. Nick. Bitte triff. So bekommt man den Kühlmittelkreislauf auch in Wallung. Ich glaube, wir sind nicht allein. Wenn man vom Teufel spricht. Wo san se jetzt, die zwa? Schluss mit lustig! Geh, kumm, Nick, spül net. Bam, bam, bara, bara, bam, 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 bara, bara, bam. Das wär's. Hahaha. Ich lach mich tot. Du hast echt Eier. Naja, du hattest Eier. Wo bist du denn nur hin? Nick, du brauchst deinen Blecharsch nur e Stickel weiter uffa bewegen. Da siehst du's dann in Massen. Ja. Du bist ja schiach. Uah! Probleme über Probleme. Was? Versendeter, leuchtender, also verwesender, na dann. Die gehen uns nicht mehr auf die Nerven. Na, Gott sei Dank. Kehre zur kleinen Bertha zurück. Natürlich machen wir das. Der Ernter, toll! Kenny, du bist der Vollzeitprofi. So, wart einmal. Bevor wir da jetzt aber irgendwas machen. Müssen wir was anderes erledigen. Wir müssen Ballast loswerden. Zur kleinen Bertha können wir eh nachher noch gehen. Zu der kleinen Bertha können wir noch gehen. Da kann ja niemand widerstehen. So. Und ist dir Blödsinn nicht allzu fremd, wird rumgemacht das ungehemmt. Was ist denn da alles herin? Alter! Sachen zu bauen und zu verkaufen ist gar nicht mal so verkehrt. Wenigstens einer, der mich versteht. Also von denen her, das lob ich mir. Kochen. Hammer nix. Okay. Ah, ich sieh die Performance fürs Ende von dem Let's Play, Alter. Da muss ich mir gewaltig was einfallen lassen. Da. Schauen wir mal, was wir alles zerstören können. Haben wir da keinen Markt? Nö. Cutting Fluid, Fluide. Was können wir denn? Bin grad a bissel überfragt. Wart amal. Da könne ma nix machen. Okay. Geröstetes Mirelurk-Fleisch, da ma da halt da einer. Meeresbewohner greifen dich nicht so schnell an. Hucht sich geil an. Dir sag ich's. Was is denn da alles herin? Oh, Alter. Wart amal. Das wird mittlerweile schon a bissel sehr, ja, eh schon wissen. Sag amal, wo san denn die Bau-Items? Ah, ich hab die eine Baumod außergenommen. Wart amal. Inventar. Shit, ich hab die eine Baumod außergenommen, die hätt ich so. Bärsch, du bist a fester Trottel. Wart amal. Shit, was machen ma jetzt? Wart amal. Ah, da, genau, die darf ich net außertun, dann hammer a Problem, dann hammer wieder den Scheiß mit dem Minuteman beinand. Ich hab a kleines Problem. Entschuldigung, war nur beabsichtigt. Is mir grad so ausgerutscht. Hammer irgendwo Ich brauch halt nur a Truhe oder sonst irgendein Schas. Mei. Ja, das reicht. Für das, was ich brauch. Wir lagern da jetzt einmal das ein, was wir vielleicht noch brauchen könnten. Behalten wir uns. Wart einmal. Die tun wir weg. Die halten wir uns doppelt gemoppelt. Freund des Admirals. Das halten wir uns. Die halten wir uns. Steak holen mer uns. Den holen mer uns, den holen mer uns sowieso. Weiß ich noch net. Na. Den holen mer uns, den holen mer uns. Na. So, die holen mer uns. Da is a aufbereitetes Wasser. Ich werd nochmal müssen eich jetzt da nochmal kurz verlassen. Also das is leer. Dann bauen mer da oben drinnen in dem Kammerl a zweite Kisten hin für etwaiges Gewand, was mer noch nehmen. So. Kenn ich schön sprechen. So. Ah, is a Questgegenstand, okay. Ja, ja, passt schon. Spiel.